Балдыр сәстәргә көмөш биҙәк һалғанлар. Йылдар ғүмер усағында дөрләп янаһалар. Киләһен мин беләм тормош тигән көҙҙәрҙе. Беләмен мин шуңа ҡәҙерен был миҙгелдәрҙең. Йылмайып атлайым көнгә, һағыштар кертмәй күңелгә. Шатлыҡ теләп көнгә төнгә һәм бәхет һеҙгә. Йылмайып атлайым көнгә, ҡайғы кертмәйсә күңелгә. Ҡаршылыҡтарҙың туп-тура барам өҫтөнә. Бөгөн, дуҫтар, оказывается, һыуытҡан. Представляете ме? Тышта нисә градус? 12 градус һыуыҡ, прикиньте. Минең даже башым өшөнө, представляете ме? И прикиньте, дуҫтар, мына минең бәрәңгеләрем сыҡҡан. Мои бәрәңгешки. Мына. И мына ҡарағыҙ, разница инде. Был бәләкәс кенә, был ҙур. Вообще непонятно, как-то странно вылупились картошки. Я вообще в шоке. Беренсе тапҡыр огород ултырттым. И то, блин, әллә нисек сыҡҡан, блин. Походу дела, минең ҡулым ауыр, дуҫтар. Вот, икенсе йыл нафиг мин башҡа бәрәңге ултыртмайым, дуҫтар. Мин решила бында засеять весь газоном и весь ағастар ултыртам. Насчет огород, бер тапҡыр ултырттым, все, еткән миңә. Сегодня планы какие? Барып стройканы снимать итеп киләм, дуҫтар. Күрһәтәм стройка на какой стадии һеҙгә. Ашарға бешерәм. Шунан һуң опять ашарға бешерәм. И шунан һуң шул. Планы наполеоновские, между прочим. Мин очки кейеп алғам да. Мин очки кейеп алғам. Мин очки бар. Как хомячок. Вот он, маленький пухленький толстячок. Ай, все. Этләйем. Мин һине яратам да. Шул этләү тип аталамы? Мин бик тә риза булыр инем, если һин мине шулай этләһәң. Так, короче, дуҫтар, мин бында уже таң тишегенән ҡоймаҡ туҡып ятам. Дрожжевой ҡоймаҡ эшләйем. Ала барһа, уже завтракка бешерҙем. Ни, рис бутҡаһы. Уңған ҡатынмын. Ырғып килеп торҙом да, даже сәсемде лә тарамағаным, тешемде лә йыумағаным. Уже завтрак әҙерләп йөрөйөм. Ҡайҙа ҡустың? Специально для Альберта еще күкәй жарттым. Мына ҡарағыҙ, шып-шыйыҡ. Ул шулай ярата. Мә, ә блин. Это тауа белән ҡуям. А то нимә эшләгән? Ана Турцияла ресторандарҙа, самых дорогих ресторанах, между прочим, табанан бирәләр. Так что Табаң сыйып бөтһөн. сыйылмай ул һәйбәт. Бөгөнгө көндән мин ашамайым икмәк. Ашайым только пирожки, ҡоймаҡ, бәлеш, пирог, а икмәк вообще ашамаясаҡмын. Рисовый бутҡаға мин хәҙер ашайым бал. Шулай тәмле була. Блин, бутҡа весь һыуынып бөткән, пока һеҙҙе весь ашатам тип бешереп. Бал менән бутҡа, дуҫтар. Әйтәм дә. Почему мин решила бросить икмәкте? Эсем ныҡ үҫкән, блин, как у колобка. Ну? Тебе не нравится мой живот? А свой живот видел? Ну вот. Значит, тебе не нравится мой живот. Нормально, нормально. Я даже люблю твой живот. А һин ҡараһың. Оказывается, минең животты яратмай һинеке. Ай. Хочешь сказать, что я толстая? Нет, не говорю. Ну, я знаю, что я толстая. Но ты мне не говори об этом. Я не говорил тебе ничего. Ну, специально назло хәҙер эсемде үҫтерәм һин. Еще хуже итеп. Ну ладно, я попробую не кушать икмәк. Был пиво түгел, квас. О, хата моя день. Вообще, бында капец бардак, ай. Сығарып ҡуйҙым, һарыҡ бото. Ни эшләргә? Плов. Ну, наверное, мин бөгөн плов бешереп өлгөрмәҫмен, наверное. Хәҙер мына весь бардакты убирать итергә кәрәк. И, дуҫтар, ҡарағыҙ, минең ҡоймағым нисек күтәрелгән башы. Быны уже ҡоя башлар кәрәк. Мына, прикиньте. Пошла искать говно. Казалось бы, да, в деревне, зачем его искать? Говна много. Я вижу. Это чье? В смысле, говно? Да. Это мало. Мало. А где еще взять? Бынан буҡҡа Бай булам, бай. Это новые. Главное, найти не могли в сарае, оказывается, на кроссовке был. Что вы тут мешаетесь? Мы вайн снимаем. Ну, Тут вот так съемки трясти. идут вообще-то. А, буҡты ведь убирать кәрәк. Айгуль, давай. Руками. Блин, подожди, а чем мы? Давай че? Мама увидит, блин, бер клеенка ғына буҡ ҡалғанды. Думает, был килендәр с ума сошли, блин. Кыш. Был һеҙҙең буҡ алығыҙ кире. Туҡта, клеенканы йыуырға кәрәк. Поможешь? Нет. Короче, дуҫтар, наконец-то Альберт үҙенең гаражын йыйыштырырға булған. Бына, короче, беҙҙең гараж ошонда весь хлам ине бит инде бит. Весь хламды бына егеттәр сығарҙылар ҙа, и хәҙер бында будут заливать. Представляете ме? Весь иҙәнде заливать итеп ҡуялар. Алла бирһә. Бына, короче, ҡарағыҙ. Бында бына весь уже ни, егеттәр песок менән индергәндәр, или нимә эшләгәндәр. Короче, бер нәмәкәй эшләгәндәр шунда. Шунан һуң весь әйберҙәрҙе бына бушатҡандар. И даже бына бында ла весь бушатҡандар гаражды. Гараждағы хламды бына бында сығарып өйгәндәр. Бына өйгәндәр бит инде компактно ғына ята бит инде. А гараж өҫтөндә тау һымаҡ весь раскидан, даже атлап йөрөргә урын юҡ инде. Бында нимә генә юҡ, вообще нимә генә юҡ, это вообще кошмар унда. Даже минең быймам бысратып үткәндәр минең быймамды инде. Я не поняла, был кружка инән башы гаражда ята ул. Был нимә ул? Был картина. Короче, бында ярты әйбер кәрәкмәгән әйберҙәр, дуҫтар. Потому что Альберт как Плюшкин. Нимә не так лежит, и гараж тащит и хранит у себя. Йылдар буйы может хранить кәрәкмәгән әйберҙәрҙе. А вдруг кәрәк булыр, а вдруг кәрәк булыр, а вдруг кәрәк булыр. И шулай итеп хранит. А мин тотам да весь ташлайым да бөтә. Короче, дуҫтар, представляете, мин ҡайҙа китеп барам? Рөстәм ағай Гизатуллинға. И беләһегеҙ, мин ни өсөн мин анда китеп барам? Йыр яҙҙырырға. Скоро мин булам супер-пупер певица. Милька-пилька, колбасилька тигән псевдоним алам. Һаумыһығыҙ, Рөстәм ағай. Бына автосервис астым. Ага. Представляете ме? Рөстәм ағай, бында не только йырҙар яҙа, оказывается, автосервис асҡан. Прикиньте, килегеҙ аның автосервисына. Кемгә ремонт машинға. Әле алданыр. Конечно, Ой, бляха, муха. Шундай наивный Миләүшә Ой, үҙең блин. алдай алмайһың, ышанаһың да ҡуй. Мин Рөстәм ағай Гизатуллиндың святая святых урынында. Весь студия, оказывается, ошо какой-то бер поролон менән эшләнгән. Бына ҡарағыҙ, вообще прикольненький ғына, йомшаҡ ҡына. Это чтоб, наверное, звук не пропускать. И бөтөн бүлмә шулай эшләнгән. И бына ҡарағыҙ, Рөстәм ағайҙың диванчигы ниндәй. Ох, ручная Әлшәй балаҫы. работа. Әлшәй балаҫы. Вообще Тегеһен миңә круто. Сәлимә Усманова эшләп. А, вообще Кейҙе. хәтәр матур. Мин яратам ошондай әйберҙәр, блин. Бөгөн Миләүшә менән йыр эшләйбеҙ наконец-то. Представляете, мин йырлайым, дуҫтар, это вообще кошмар. Ошо көнө буйына тыңлап тик ултыраһың инде. Баш ауыртмаймы? Ауырта инде нимәсәң. Аҙаҡтан бит ошолай тыңлай башлайым уже. Ох ты. Бына, короче, дуҫтар, МС Баш килеп етте. Ул будет читать рэп, а я буду петь. А Рустам ағай будет писать песню. Ашарға килдеме? Главное шулай. Доставка МС Баш. Заказывайте. Ашы тәмле булһын. Тәмле. Ошайтып ашап алһаң, берендә автотюн да, мелодайн да кәрәкмәй. Бындай артисттар миңә оҡшай, сразу үҙҙәренең ашамлыҡтарынан килә. Һәм бына киләһең һин ҡаршыма, ниндәй ҙур бәхет төштө башыма. Һин минең МС Башты йырлайым әле. Анда рифмаға һүҙҙәр күп була. Аптырама. Сепрәккә йырлайһың. Ныҡ серьезный. Мин Аңланыңмы? Не, миңә А мин рэп. Если смогу, Рустам ағай. Смогешь, смогешь, конечно. Батырым тик, блин, яңылыштым. Уф, мин весь бутап ултырҙым, капец. Товарищ йырсылар әйтәләр, что йырлау полезно. Оказывается, еңел түгел икән, дуҫтар, йырларға. Представляете, минең хәлем бөттө, во-первых, это. И во-вторых, минең пресс появился, представляете, сразу же. Кубиктар. Төҫөм ҡатты сразу же, представляете ме? Бына бер ҙур кубик сыҡҡан. А именно уже кубик бар. Хатта тирләп киттем, прикинь. Бына кемдер әйтергә может, Миләүшә блогер, ул ҡайҙан йырлай белһен ти. Нифига, йырлай белә. Если даже насар итеп йырлаһаң да, любой тауышты можно тигеҙләтеп, матур итеп эшләп ҡуйырға инде бит. Но это уже от суммы зависит. Мин әйттем, теге әйтмәгеҙ, Миләүшәнең тауышын тигеҙләнеләр ҙә, конечно, матурға. Юҡ, ысын әйтәм, бына. Ысын күңелдән әйтәм, Миләүшә матур йырлай. Не зря һин теге стористарҙа теге ҡушылып йырлайһың. Значит, репетиция һәйбәт. Баз әйтеп алам да. Ә мин үреп сәстәремде һине көтәм. Миләүшә, һин вообще нормально йырлайһың. Просто бына ҡайһы берәүләрҙең тауышы, бына ҡараһаң, бына тауыш ноталарға һалына, күрәңме? Бына. Почти что идеально йырлай. Почти что. Вот нисек йыр яҙалар, прикиньте, дуҫтар. Хәҙер икәүләп йөрөйбөҙ балыҡҡа. Так-то прикольный булды. Уже настоящий бисәләр балыҡҡа тип тиң. Уже как этот жена уже запела. Прикольно. Сейчас прикольно должно звучать. Беҙ бында дуҫтарыбыҙға заказать иткәйнек картина. Фото бирәһең дә бит инде, матур итеп картина эшләйҙәр. Картинаны эшләп, һатыусы кешеләр беләһегеҙ менән бындай крутой тачкалар. Быға ҡарағыҙ. Һеҙ беләһегеҙме, күпме тора ул? Оказывается, можно на картине столько заработать. Так что, если башламағанһығыҙ икән картина рисовать итергә, срочно башлағыҙ, дуҫтар. Это, оказывается, очень прибыльно. Быға ҡарағыҙ, ниндәй тачка. Был нимә тип атала ул? Был Поршеның башы, дуҫтар. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һеҙҙең исемегеҙ кем? Тимур? Һеҙ, получается, ошо картиналарҙы үҙегеҙ эшләйһегеҙ? Ну, мы 9 лет уже рисуем. У нас 9 лет? 110 сотрудников. Очень много художников, да. Да? Стараемся У вас, рисуем, получается, работаем. художники работают? Да, мы рисуем и маслом портреты, и графически рисуем, и печатаем фотографии, все делаем. Короче, дуҫтар, бына на ходу уже реклама эшләйем. Күрәһеңме? Не просто так ул Porsche лакасы йөрөй. Мин просто сыҡтым машинанан төшөрөргә бит. Ул уже ана реклама эшләп ташланы. Ошо егеттән бөтөн картиналарҙы беҙ заказывать итәбеҙ. Кстати, гел уже матур итеп упаковать итеп алып киләләр. Даже упаковканы йыртырға жалко. Спасибо за доверие. Һеҙгә рәхмәт. Һеҙ вообще йәш, нисә йәш һеҙгә? 28. 28 беҙгә и не снилось бындай машиналар, дуҫтар, беҙгә до сих пор не снятся, 43 йәштә. Ә нисек башлап киттегеҙ ул бизнесты, әйҙәп киттегеҙ әле? О, 9 лет уже работаю. Я сам, на самом деле, в деревне вырос. Учился здесь в нефтяном университете, поработал в бурении и потихоньку-потихоньку начал бизнесом заниматься. Один работал. Әйҙә, сәй эсерә. Ну, если можно. Эй, конечно, можно. Короче, еще сәйгә на процесс, прикиньте, дуҫтар, блин. Әйҙә, әйҙә, сәй эсә. Әйҙә, үҙегеҙҙең видеомейкер ма йөрөгән әллә? Әйҙә. Ага, әйҙә. Она, не знаю, так грубо сказала. Даже говорит, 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 вы поедете, да, я поеду, пойду под закон. Нет, он сам хороший человек, добрый он. Спрашивайте, Андрей. Я вообще не знаю, как он там решит. Я с ним это все боюсь. Думаю, что-то ты что, обидится, вообще реклама не выйдет. Он меня вопрос спросил. Нет, хорошо, я тоже, если честно, за деньгами никогда не гонюсь. Короче, дуҫтар, бына Тимур ҡайтырға сыҡты. Прокачу тине крутой тачкаһында. Да, да, в город приезжайте, пока прокачу обязательно. Это, Электрическая машина, Электрическая? Porsche Taycan. А где заправляете-то? Получается, сейчас покажу. У меня дома Мгм. зарядка. Вот здесь вот. Открывается, вот. Офигеть, пора. А, штырь. Офигеть. И просто розетка ҡуяһың, что ли? Да, в розетку включил, и на 4 дня хватает. Налога нету, зарядка выходит 180 рублей всего. Что до сих пор не начинается йырҙай меня башы. Короче, дуҫтар, мин бында ни бешерергә йөрөйөм? Плов, һарыҡ итенән. Һарыҡ ите алдыҡ, дуҫтар. Наконец-то. Сначала майҙы ҡыҙҙырыр кәрәк. Шунан һуң һалабыҙ һарыҡ ите. Вот, ҡутарғансы һарыҡ ите бында. Май ҡыҙмаған, оказывается. Бына урата тип плов бешерергә менән үҙе белмәй ти. Не прислушивайтесь к моим советам. Пока все. Һарыҡ ите поджариться иткәс, шунан һуң ғына бер 5 минуттан һалам һуған. Ой, блин, как будто берәү ҙә плов бешерә белмәй. Зачем я это все рассказываю, я не знаю, блин. Ғәфү итегеҙ инде, дуҫтар, просто мин уже белмәйем һеҙгә нимә төшөрөп күрһәтергә. Шуға аптырап плов бешерергә өйрәтә башланым. Хотя бөтәһе лә уже беләләр, конечно, нисек плов бешерергә. Бына ошондай иҫке кәстрүлдә минең плов бешеп ята. Сегодня оказался не мой день. Представляете ме? Бына салат эшләгән. Кстати, бына Айгөл килде ҡунаҡҡа. Нимә телеңде күрһәттең? Ҡорғойот та. Салатты Айгөл әйтә, пересолила. Ә пловҡа, представляете ме, дуҫтар? Һалырға онотҡан о, ни, тоҙ. И тоҙһоҙ бешергән плов. Морковь бер магазинда ла тапманыҡ. И представляете, короче, был не плов, а получилась рисовая каша. Каша. Бына еще какой-то бер йәбешкәк килеп сыҡҡан, дуҫтар. Ни, ит менән. Прикиньте, еще итмәһә ите ҡаты булған. Я не знаю, что такое сегодня творится, вообще аптырап. Что-то һарығы ҡаты булған. Что это? Ҡарт һарыҡ һатҡандар. Илшат, не ҡарт һарыҡ һаттың, а? Блин, не әйтәм? Алло. Я ҡарт түгел, һәйбәт. Просто мин бешерә белмәйем. Кешене боҡтамай. Нисек, как вам плов без морковки? Арсен, нормально? Ана, ну, ти Рузиль. Бер Рузиль похвалил. Тигән булды. Потому что морковь яратмай. Эй, блин. Меня жена все снимет, все. Я же блогер. Короче, дуҫтар, килде беҙгә бетономешалка, представляете ме? Бетономешалканы саҡ таптыҡ. Потому что әйтәм бит, бына цемент юҡ, шуға и бетон юҡ. Или цемент, бетон одно и то же будет. Хәҙер будем заливать ней, гараждың эсен. Короче, анау тишектән должен посыпаться бетон. Только я не поняла, зачем они туда льют, зачем в гараж эсенә не льют? А как они туда зальют тогда? Шланг юҡ. Короче, дуҫтар, бына ошолайтып бетонды шыйыҡты ағыҙалар ҙа, и мужиктар ошолай көрәк менән дөпөр шатыр распределять итәләр. Че, бетон хороший, нет? Ошо забор ине между нашими соседями. И беҙ шуны снимать иттек тә бит инде. И обрешетка һымайтып һалдыҡ ошонда. Бына ҡарағыҙ, даже пристройға, гараждың пристройына даже бетон ошолайтып үҙ түшәнеләр. Альберт, һөйлә әле, күпмегә барып төштө? Короче, 4 куб 22 меңгә барып баҫты. 22 меңгә? 22 меңгә, әйе, доставкасы менән бергә бит. 4 куб 4 куб. Бетон. Әйе. 50 квадратҡа. Әйе. 22 мең. Әйе. А вручную заливать һәм күпмегә барып төшөрөр? Ой, цементы китер 20 мең, песогы китер 10 мең, 30 мең. Еще эшенә түләрең 45 меңгә барып баҫа ине. Короче, вручную дороже выходит. Ручной дороже, всегда бетон ручной дороже. Почему так? Ручной труд дорогой. Да. Альберт, ә нисә көн кибәсәк бетон? Иртәгә өҫтөндә ырғып йөрөп булған. Әй. Мин ҡоймаҡты йылыттым табала. Представляете ме? И пока эш менән булып йөрөгәнсе, онотҡаным тегене. Юл, представляете, бына нимәгә әйләнгән. Тишина в студии! Кеше үлтерергә була был нимә ҡоймаҡ менән. Бына Альбертҡа ашаталар. Үҙебеҙ ашайбыҙ йомшаҡ. Бына йомшаҡ ҡына матур ғына ашай ҡоймаҡтар килеп сыҡтылар. Дрожжевой. Очень вкусный. Мин яратам шулай дрожжевой. Дрожжевой ҡоймаҡ ашайһың да, и үҙең растешь, как на дрожжах. Әйе. Мына ошоно бокалдар менән мин сәй эсәм. Сразу за один присест өс штук могу эсергә. Что там? У нас дома как проходной двор, дуҫтар. Бына был яҡта ишек бар икән кухня. Бынан да килеп инәләр. Бына яҡтан да килеп инәләр. Ике яҡтан ошо килеп инәләр. Белмәй вообще телевизор ҡарап йоҡлап таҡ. Әйе, телевизор ҡарап йоҡлап киткәнмен дә бит. Ҡараһам, өйҙә берәүҙәр йөрөп ята. Аптырап киттем. Ҡараһам, Фәрүзә инәйҙәр йөрөп ята.